ta jah kajab nagu kuskil mujalt tuleks. Thank you.
see rohtu. Mis mõukva? Mis sul oli mõukva? Ja tõele sa oled lind. Ja? Doktor Rahu. Siin on olnud ka soojem kord. Ja, siin on sauna värk või? Jaa, no, siin on soojem ikka. Ma arvan, et hakkas, et ma istun nummer 4 kronidele. See on takso kordi peal. Tule nüüd äteile. Aga sa saad natuke niimoodi veel minna. Ja nii on sinna, kui teie äärde kaks peatud sõidad ja siis on täpselt sinna aiga uksest. Tuleb nagu mitu kihti vaadas, nagu suitsu kihti ja siis kuuma kihid. Materina otopeed ja nõmme tee ja kontra täna riiklikul on. See on väga suur asus, ma ütlesin. Ma olin vana. Anna mulle, kui mõni kunst järgmatud järgi jäänud. Ma mõtaksin see. No naabrite poolest mõtaksin see. Pool kunst jälle. No Viira. Tead, kui meie sinuga triima hakkame, ma ei tea, mida sinu naine sest arvab. Ja kumma jälge me siit triime, sinu või minu jälge. Vaatab, see teeb minu jälge triime, et pole suurt kasutada nii kui suurt töötaga. Aga sinu jälge tekivad probleemi. Kõrame nagu sõrgutud. Mina mõtlesin, et kui naiste rahvul kasvab nüüd riist, kui see
ma häbin.